Po dopo o sintii tal cîl il vosarili di une intone che no si rivave a contâle. A disevin: Aleluia! Salvece, glorie e potence al nestri Diu, parcè che veris e justis a son lis sôs sentencis. Al à condanade la grande pelande, che ruvinave il mont intîr cu la sô male vite. Si è svindicât in jê dal sanc dai siei servidôrs. E pe seconde volte a diserin: Aleluia! Il so fum al va sù tai secui dai secui. Alore i 24 viei e i cuatri nemâi si butarin in zenoglon e a laudarin Diu sentât su la sente e a diserin: Amen, aleluia. De sente e partì une vôs che diseve: Laudait il nestri Diu, ducj vualtris siei servidôrs, vuatris che o veis teme di lui, piçui e grancj. Po dopo o sintii la vôs di un disordin di int, come il fracàs di grandis aghis e il rugnâ di tons trements che a disevin: Aleluia! Il Signôr al à cjapât possès dal so ream, il nestri Diu, il paron di dut. Gjoldìn e fasìn fieste, cjantìn la sô glorie, parcè che a son rivadis lis gnocis dal agnel. La sô nuvice e je pronte. I àn dât un vistît di pûr fîl che al lincee. Il vistît di fîl a son lis oparis justis dai sants. Alore l'agnul mi disè: Scrîf: Furtunâts i invidâts al gustâ des gnocis dal agnel. Po al zontà: Chestis a son peraulis di Diu sacrosantis. Alore mi butai in zenoglon devant di lui par laudâlu, ma lui mi disè: No sta fâlu. Jo o soi un famei compagn di te e dai tiei fradis, che a metin in pratiche la testimoniance di Jesù. Tu âs di inzenoglâti dome devant di Diu. La testimoniance di Jesù e je il spirt de profezie. Daspò o viodei il cîl spalancât e ve un cjaval blanc. Chel che lu montave al veve non Fedêl e Vêr. Lui al judiche e si bat cun justizie. I siei voi a son tant che une flame di fûc, e sul cjâf al à un grum di zois. Al à scrit un non che no lu cognòs nissun, dome lui. Al è invuluçât tune manteline imbombade di sanc, e il so non al è Verbo di Diu. Lis schiris dal cîl i van daûr sun cjavai blancs, cuntune manteline di fîl candit e pûr. De sô bocje i salte fûr une spade uçade par fruçâ parie i popui. Lui ju rezarà cu la mace di fier e al folarà tal brantiel il vin de rabie tremende di Diu, paron di dut. Su la manteline e su la cuesse al à scrit un non: Re dai rês e Paron dai parons. Po dopo o viodei un agnul impilât sul soreli, che ur berlave a grande vôs a ducj i ucei che a svolin a plen cîl: Vignît, daitsi dongje pal grant gustâ di Diu. Mangjait lis cjars dai rês, lis cjars dai cjavai e dai cavalîrs, e lis cjars di ducj i oms, libars e sclâfs, piçui e grancj. Alore o viodei la besteate e i rês de tiere cu lis lôr schiris dâts dongje par fâi vuere a di chel che al jere montât a cjaval e a lis sôs schiris. Ma la besteate e fo gafade, e insiemi cun jê ancje il fals profete, che al veve fat in sô presince ducj chei spiei che a vevin strissinât fûr di strade chei che a vevin vût il marc de besteate e si jerin inzenoglâts devant de sô statue. Ducj i doi a forin butâts vie te poce di fûc che al art a miscliç cul solfar. Ducj chei altris a forin fats fûr de spade che e jessive de bocje di chel che al jere montât a cjaval, e ducj i ucei a faserin une passude cu lis lôr cjars.